Khapangni takukte bok song tinin video belek important chini mokol bai thang nuklai tongmani reality ni kogrong na salainai video skip khaike buji ma yangnai amoni bage ang jotono no koinai puilani simi paithak jora nai tongnani bage khapangni takukte bok song chini borok famous ani hayake ba ganang nani lama tungnai tongo amo famous unge bui bai sini jagna phanongkha hayake ba ranga jinani lama phanongkha number 1 ongkha kubuite kahamni lama o lama ongkha belekino kutukte hard work khanya nango amoni bagui o lama tei joto boro himmaya number 2 ongkha shortcut lama kosto khaye daktino success nani popularity o tungni lama ono tongo phiaba juari rokno social media no site khaitoni oi real life bo crorepoti ma nugya jesukpano mangra thung bo juarni rang juarano thang painai tini thangya phano khana thangnai phiaba thangnai no thangnai angle omono nugui phaikya norok bujiman khana ang tamo sana thangi tong sini kobrok kok thaisi tongo saksak borok kotor ungjama baiya luku hunke sining borok kotor abo haino chini tiprasa khoroksa khorokni bubagrano hamia kok sawi boibai kham jakna bagui promotion mana bag hejalayu tei abo hai borokno borom borjak amo jotono nugui tongo lai thangnai bisiwo bubagrani putola sanamboi khukti musui lathi rui juta kandi masi horoke buni bosongbai medal jiti phaima haike kumla kandi jakmaro abo high level obo rejak tongo amoni bagui no bubagrano sejalayu mungsa suk award rokte mano hunai abo haino te khoroksa mukmo haplo khaike asai phaikya IPF te tipra hani ngui gyani baba bunya tola khiklaina bagui asuk bo tola taklai dofatai lukrokni mokolo thu ai khukti musu jangnai jari example otul leborma rebuti tipra patal kanya jamaria tong haike borok bo position tong joto saimono thana nangere khapangni takukte boksong jora kaham pano hamiono salaija guje sakanya amoni bagui kini yaktuo damni gori kahamma thera khenyo asukbo ohongkar khai torjagna kogya tabugle ani jora hamno khaika hanai hamia jora kebno invite phaya am khai tongo hanai amoni bagui kini borokni jora kampru bo kebno bukha subanya kogya tamo kheni ni jora hamiawo buino no yakari nai kini borokni tongmung hamia kasam pa phalsa guruwi rotugui phayo kebo yogui manya okokno bahike explain khai ang saimia daya tongkhena kardi buni ya photola salaknai rokni kaisa super power tongo borok jesa jaga phano subida hayake ba chance manui tongo abo rasingtio phano ngthu jekunu jaga phano singthu abo hai borok chance manui tongo phana thangke borok kebuni ngui manya tei kebo bai phuchu sajagya borok bo kebono nijini hinwan chugya je jaga rango jaga se rang hnei wansung rok borok amone bagai subida hayake ba chance simi rotugui tongo borok phana thangke bekreng kri buino kari nijini yakungbai basanani sak no phano believe khaya borok tamo khaike sa amono phano decide khai saimiya borok haipano sekang buni mokolo kaham hinjak tongo borok amono sekangono saka yapatola salaknai rongni super power tongo hnei